Oh, Ikyu-san, get it, Ikyu-san, solving so fast. แกะเลย Ikyu-san แกะเลยเนาะตอนนี้ Ikyu-san กำลังแกะ2 คูณ 2 two sum two Ikyu-san is solving Rubik code two sum two เนาะเอาแกะว่าสิแกะได้จักวินาทีเนาะ Ikyu-san ตอนนี้ก็กำลังแกะเนาะแกะ2 คูณ 2เนาะเอาจับเวลา yeah let's go เอาไปเลย go go ไปเลยว่าสิได้บ่เอา go oh I'm finished look at timer oh 11 seconds oh Ikyu-san finished